Jangan lupa subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu, like, komen, dan nyalakan notifikasinya. Saudara, sejumlah korban banjir yang mengungsi di kawasan Kelurahan Sukamerindu, Kota Bengkulu mulai diserang demam, batuk, dan pilek. Tim Kesehatan Dinas Kesehatan Kota Bengkulu sejak hari kedua mulai menurunkan petugasnya ke beberapa titik lokasi banjir untuk melakukan pemeriksaan kesehatan warga yang terdampak banjir akibat intensitas hujan yang cukup tinggi. Salah seorang petugas kesehatan yang bertugas di posko banjir RT 8 RW 2 Kelurahan Sukamerindu membenarkan warga yang sudah diperiksa kesehatannya mulai banyak demam, batuk, pilek, dan pegal-pegal, sedangkan anak-anak mulai diserang gatal-gatal. Rata-rata kebanyakan keluhannya yo pegal-pegal, batuk pilek juga. Mungkin karena masuk angin, habis kecapean banjir. Sampai pagi ini sudah berapa orang yang kita periksa? 18 orang ya, rata-rata itu. Nggak ada yang demam, nggak ada ya? Ada yang demam, sakit tenggorokan, batuk pilek, ada juga yang gatal-gatal anak-anak kan. Ya, mungkin karena airnya kotor, akibat banjir. Sementara itu, di RT 4 RW 1 Kelurahan Solebar Bengkulu hingga hari ketiga mengaku belum ada tim kesehatan yang turun untuk melakukan cek kesehatan warga yang terdampak banjir. Nah, yang saya harapkan sekarang bagaimana kami bisa menghubungi pihak kesehatan untuk mengecek warga bagaimana dia sehat atau tidaknya gitu. Pantauan di lapangan hingga hari ketiga kondisi banjir di Kelurahan Sukamerindu dan Solebar sudah mulai surut. Namun warga belum bisa kembali ke rumah karena masih terendam banjir. Hasan Basri, TVRI Bengkulu melaporkan.